seakan-akan keuwajéban nyan bak kamoe Teungku. Lôn han ék Teungku. Lôn sidroe han ék. Nyoe lôn peugah bak ureuëng droen, teuma uroe nyoe na 5 juta peunduduek Aceh uroe nyoe. Man éh 5000 droe hana tem treun keunoe untuk tapinah nyang peuduek-peuduek konser seueb mandum karena tidak ada izin daripada MPU. Artinya ilôn beuhe lôn peugah haba uroe nyoe karena MPU hana izin. Teuma ureuëng droen uroe nyoe nyang peugah cinta terhadap syariat, sesal terhadap mungkar. Ék neutem, ék neutem tapeuramé. Tajak beuet keunan bak panggong. Tajak baca Quran, neuba Quran Yasin sikrek-krek sapo, tabaca Wa Qul Ja nan sikrek-krek sapo. 3 uroe 4 malam taéh inan. Meunyoe jeuet, nyan jeuet tameukumpol eunteuk, tameukumpol. Ya, bék eunteuk, ya kan? Bék eunteuk watée ka trok keudeh u lapangan ka lôn sidroe ku hai dah pike. Peugah teuk ka jadeh gai peugöt konser Teungku, ka jadeh gai peugöt. Ya, bék neujak tanyong lé meunan. Maka uroe nyoe geutanyoe sama-sama nyang kana peunutoh daripada ulama nyang bahwa peukara nyan, nyang bahwa peukara nyan hana izin daripada ulama dan ulama ka lheueh geupeugah nyan ka pulang pike bak geutanyoe masyarakat. Man geutanyoe masyarakat kiban uroe nyoe? Ék tapike? Meunyoe ék tapike, ka keuh lagée haba bunoe ju, tajok pulang, tajok nanggroe keudeh keu awaknyan mandum, ngon ipeureuloh sigoe. Teuma meunyoe ék neupike, meunyoe neutem pike sama-sama. Nyoe lôn harab keupada ureuëng droen, tapeugöt saboh watée eunteuk titik kumpul geutanyoe, pajan tameureumpok, tajak sama-sama u lapangan. Karena pakon? Bék direulôh syariat Islam. Dan kana informasi lom. Kana informasi lom, bahkan na geupeuleumah data bunoe lé MPU nyang bahwasanya na reuncana lheueh konser nyoe na konser lom Teungku meutuah. Lheueh konser nyoe na konser lom. Nyan, jak lakée izin cit, geupeuleumah cit dokumen-dokumen nyan, lakée izin. Ya, makanya oleh karenanya Teungku meutuah, uroe nyoe geutanyoe masyarakat bergerak. Bergerak geutanyoe masyarakat, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Meusaboh geutanyoe. Maka lôn berani menyampaikan hari ini begini tentang syariat Islam di Seuramoe Meukah, karena ka lheueh kamoe rumpok peunutoh daripada ulama yang bahwasanya ulama tidak pernah memberikan izin konser di Aceh. Dari kemarin sampai sekarang, dari dulu sampai sekarang tidak pernah ada izin daripada MPU. Maka oleh karenanya ureuëng droen sagai neutem puhan uroe nyoe. Bék eunteuk ramé awak jak goyang-goyang keunan ngon awak jak cegah. Ya, maka sangat-sangat peunutoh nyan geujok lé ulama. Lôn sebagai komando uroe nyoe lôn teujeuet komando karena peunutoh daripada ulama, tajak keunan tajak baca doa sigoe-goe sapo. Nyan tajak peuramé, panggong ka igrak. Panggong ka igrak Teungku meutuah. Panggong ka igrak. Teuma meunyoe reuncana tagrak geutanyoe, ha, lôn neukalon sagai. Pat nyang kaya-kaya uroe nyoe cicok peusapat péng ju na moto, peusapat moto. Tatreun keunoe. Ha, nyang kaya-kaya nyoe kana peunutoh daripada ulama Teungku meutuah. Kana peunutoh daripada ulama. Nyang kaya-kaya na moto, cok pakat ureuëng meu-10 droe saboh moto, lapan droe lé saboh moto, pakat. Tatreun keunoe Banda Aceh. Nyang jiôh-jiôh. Nyang na kaya, nyang na péng, neutulông peuteubiet péng. Nyang hana péng, neupeutulông peuteubiet teunaga. Sama-sama geutanyoe, sama-sama tagrak keunoe u Aceh. Sama-sama tagrak keunoe u Banda Aceh. Hai kon tajak peue jih tanyoe, tajak baca doa, nyan tanoh Blang Padang, tanoh wakaf nyan. Nyan, tajak keunoe tajak baca doa, tajak wirid Yasin, sigoe-goe trok sapo. Karena pakon? Tanoh nyan tanoh masjid, nyan jadi geutanyoe tajak peubuet zikir keunan. Man ék jadeh man Teungku, bék neutanyong jadeh lé Teungku meutuah. Bék neutanyong jadeh lé, panggong ka igrak. Cuman ureuëng droen sagai uroe nyoe neutem puhan tajak keunoe, tajak meudoa. Ilôn pai Banda Aceh berkoar-koar bak kon bak TikTok Teungku meutuah. Lôn kon berkoar-koar kon bak TikTok. Lôn na nyoe pat Teungku meutuah. Na nyoe pat di Banda Aceh, kon jak berkoar-koar, kon, kon, kon. Karena ka lheueh lôn meureumpok deungon pihak gampông, ngon geuchik, ngon teungku imum, ngon ketua pemuda, ngon MPU ka lheueh meureumpok Teungku meutuah. Kon jak ôk-ôk inoe bak media lagée ureuëng droeneuh nyang neukheun-kheun keu gob, kon, kon. Ka hana galak lôn jak ôk-ôk. Peubuet uroe nyoe. Ya, bahkan eunteuk insya Allah akan lôn peuék video daripada MPU Aceh bahwa sangat, sangat tasayangkan uroe nyoe cukup le ureuëng nyang dicoba untuk difitnah MPU Aceh. Lôn weueh até lôn ingat Teungku, lôn weueh até óh lôn ingat. Kok bisa diadu domba, yaitu ulama geutanyoe dengan masyarakat. Ya, maka oleh karenanya, Lôn bisa lôn buktikan, karena pakon? Karena beutôi-beutôi lillahi ta'ala ka lheueh lôn jak bak MPU. Dan eunteuk na video. Ya, maka oleh karenanya meunyoe peureulée video eunteuk, insya Allah akan lôn peuék. Ya, untuk lôn buktikan bak ureuëng droeneuh bahwa ulama sangat mengecamkan bahwa tidak pernah memberikan izin, ya, tidak pernah memberikan izin ke tempat yang terjadi mungkar. Hana izin bak ulama. Karena pakon? Ipeungeut ulama pih sabe-sabe awaknyan. Ya, kupeugét zikir ini tu, ujong-ujong ka ipeugét konser. Nyoe acara ipeugah, ipeugét masak-masak, eunteuk ujong-ujong konser.